Hamran Berta Thanji Bang Nili Sami Serjalin Ronghangpi Non Berta Angton Pen Arjitha Indeng Thongkep Kabilamet Amai Dongka Serpo Along Klam Along Kepaman Ponji Along Hamran Berta Abitong Pen Ko Anjisik Cedang Tangma Bu Kahumrita Aprang si amran pirta kala abang pubang pi kedon pan stami nilin pen ka dong pasir aprang lo to no nili kedo latang ni jangkar biang long dong kam rong supi latak dong ka sarpo klam long si dolo nun ke bangji or ko ni paing koi pen kar bilang mer mai ka pang cheng ji adim long si non nili kedo lo nasi latak bang so adim long kam klembo masi kon si ke tang mang di tuhan petang kon si pan si amran pirta pitung pen nang umri lo lasi lapu am petang kon ko non lapu bang ke aton rilo non karbi nang mena mai dek tom kep han sisik sedang bom lo lagi aton rilo elo to non lang ke puthot direkam amai tong phan lam thi sini arjupon sina khai nang li tong phan hamrem berta pi tu beni tum nang humri lo la silatak non ke bangji ar koi ni phai ing koi pen kar bilang met amai indeng thom ke amai je chengpon pola sinang li tum bang so pu thak phan ko anji ke sik ketang ke dola aprang se hamrem berta phan ladak anang ko humri the ka pot nang li tum bitung phan ni li tum direkam amai hin pen chorolo la sini phai tarik ni phai ingkoi pen ingkora ke thom dak alir acham pen lubang so ing deng thong kep kar bila met amei ing samjin klar et klar chen pen ke chun ponjia phan nilitum dak 70% an ke kam chun pon lo pu nilitum che thek long lo la pen an so se rd ki pi la pen kar bila met amei tiripi tum arorim pen ke wang dak delegates bang suri hini doji la si alang litum pen semedak ejhak abidi nilitum phanang pilo lasi akehai Dr. Tuliram Ronghang CM Karbianglong Autonomous Council alalita ke damtang arkoi nar keparni nilitum long nang humrisi dak tirikam pen mai ingni rapeklo lasi hadak pensi Dr. Tuliram Ronghang akehai alangli department do ana phantame warphon pen pachinilo dak exhibition mesen pen ke do ponjia phan la pen alangli nilitum phan lapen solang do karbiarat phan tame pachini ponlo ke chok ki jun las hai arki kangkrang la hai tame aweda jipan alang than pari tekan tangte solang do rat ke klang dunji thuma phan ko pisi pachini dunyang tum tirkam amai pen nilitum la bangso tirkam amai pen ke nilitum ing betai ke thom an mai do etlo lapen amai tin long tame nilitum chethan ponlo solang do karbiarat ladak dong kamukam pu dong kasar po klamlong bangso ing deng thong kep karbila met amei nang kibi ke lake West Karbianglong mati niyang Karbianglong arat aphan ke isi kopai ke melo ladak la met lam chong penang an ke dak sarpi sarpu penceng lok riso yang ke thek owe kimi tum tame dak ningarong lo lasi nilitum ka pen abatai amai long ka chuning response tame dak kangri kangkrang pen ke wang web deja phan solang do Karbiarat riso ijang ka dokawe ni atum phantame nilitum chuning response pedul tangte ingdeng thom kep kar bilang met amai long ali sarpo aman pen ko man mar hansi hangpon iglone Dr. Tuliram Ronghang ilitum kacheng honai Karbianglong Autonomous Council CM Sarsi hala tarik nat keparni akehai Dr. Himonto Biswa Sarma Chief Minister of Assam alang li phan chetong det pen seladak birta nang jailo alang li kewangji bangke aluhi sarpo tarik kroket thomar li bangke bang wekpo lapen ladak cultural tropes kapre ke tu tamel la sor ni bangke dak nang cepate dun pedopo tangte tirkam amai long nang li piar pusinon ke deng pon bom ne nili men harmon be nili tirkam amai pe nili phanang peklop la paperwork mate ke tokelang la hai kadok kawi kacerap je phansi nili phan art punang pilo chorolo apon chiptun thek po choro
la si tirkam amai pitung pen sitame lam thi si ni li tum hamren berta pitung pen ki chhan ponong lo la si non ke wangi ingdeng thom kep kar pilamet amai ar ko ni pha ing koi pen cheng pon po la si bang so alamet amai long sitame tum ing samchen alir alon pen pitung pen bang so amai ta chundun lo nang si kar bisulang dora thama chuning ri pon lo